Aduh. Apa lagi dah? Selalu mulai dengan aduh. Dadu, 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 dadu. Kau, Bang, badan ni. Ngapa kau? Oh. Itu nah tempat boy. Oh, gym. Iyo. Oh. Kau tahu dak, ada kameramen Berita Siru yang rengkek itu? Hah. Yang becak congcorang. Ada. Ada, Bang. Gusti. Hah. Kau tahu kan? Kerangka galo, tulang galo. Oh, itu koordinator aku, Bang. Nah. Gaya-gayaan, melok nge-gym. Eh, ditelepon oleh bininyo, suruh balik. Oh, waduh, waduh, waduh. Belum penguasa rumah tangga itu. Belum. Pengendali rumah tangga. Belum, boy, belum, boy. Belum. Belum. Woi, aduh, woi, Robi. Lagi. Nyingok begal lah. Tadi lewat sini, belakang sini. Aneh. Oh, iyo. Hah? Siapa? Kau tu siapa? Begal. Kau tu siapa? Yo. Aku Cek Wan ni. Tadi ada begal. Mana ke sini masuk lorong ini. Begal ni maling apa? Maling. Nah, tadi, tadi. Nah, itulah. Wong tadi nah dibegal, ah. Balak basing nudu korban yang mano. Iyo. Ngapa dak bawa korban? Aku ni punya inisiatif, tau dak? Aku ngejar bae begal itu, wong dak tahu begal di belakang sini. Inisiatif, inisiatif. Kagek disangko wong fitnah. Nah, kagek empat kali. Ini lima kali. Dak diajak kamu. Biarlah kagek dulu. Masalah fitnah lima kali serah. Di mana tadi lewat sini dia? Di mana? Semano? Ngegas kan mamang ini. Iyo. Bukan mengas, aku ngejar dia dari 16 Ilir ke sini. Cocok, 16 Ilir pesako. Aduh. Aku dak ini. Pakai ojek ngejar. Oh, idak, oh. Lari aku. Oh, iya nian. Nanya apa tadi? Hah? Bukan, di mano tempatnyo? Aku tu tadi kan lewat sini. Nah, tempatnyo di mano? Dia ngisepnyo ke mano? Di mano, eh? Sano. Sano dak? Yang mano? Sano. Iyo, sano, sano. Iyo. No, kau sekali tu nyan. Sano, eh? Nak direwang ya? Rewang. Ayo, iyo, iyo. Kami rewang kita gebuk ini. Ayo, ayo. Nah, oh, ini bener, bener, bener. Oi, begal. Oi, keluar kau. Kau. Kau macam-macam masuk rumah ini. Hah? Hah? Oi, cuman. Apa dia lagi kau yang berteriak-teriak depan rumahku? Ada masalah apa? Eh, tadi begal masuk sini. Mana wongnyo? Kata budak-budak. Mana budak? Budak tiga ikak tadi ngomong begal masuk sini. Sudah, sudah, dah. Sini dulu kau. Sini dulu. Eh, kau masuk ke dalam, urusan kita belum selesai. Eh, jangan, jangan, jangan. Ah, budak tiga ikak tadi mana? Aku kena mana Pak RT ini? Ai, dah, gawatnya. Kau ni, duduk. Tim Hunter bersamo dengan wargo berhasil ngamanke sikok terdugo pelaku begal. Ado jugo yang ngatoke pelaku pelemparan kaco mobil. Bahkan ado yang ngomongke itu wong gilo. Beritanyo memang masih simpang siur. Yang jelas intinyo pelaku tersebut singitan di dalam ruko kosong yang ado di Des Kranas, Dekran, Des, apo dio, dah. Dekranasda Jakabaring. Sebelum penangkapan, tim Hunter yang dapat laporan dari warga kalau ado sikok tersangko yang singitan di ruko kosong tersebut. Kemudian, tim langsung nyisir ke dalam ruko-ruko yang kosong. Idak berapo lamo, tim Hunter ini berhasil ningkep sikok tersangko. Massa yang sudem esmosi tadi dak pacak bebuat apo-apo, karno pihak kepolisian langsung bawa pelaku ke Polrestabes untuk diproses lebih lanjut. Aduh. Aduh, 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 dadu, dadu ni dah. Aduh. Apa lagi, Bang? Malam ini nah, Kopral Jono. Apo? Nak ngeluarke album hit singles dio, nak konser. Nah, iyo, Bang, beli, Bang, tiket ni, Bang. Koplo dangdut. Beuh. Wah, ini yang ditunggu-tunggu. Nah. Nah, ini masuk Kopral John. Enjoy kali kau. Kopral John. Kito malam ini pokoknyo, apo istilahnyo itu, dangdut. Dangdutan. Nonton, Bang, beli, Bang, tiketnyo, Bang. Kito pokoknyo bejalan ni harus mencari motor. Ini pasti ado lemaknyo samo mereka ni. Iyolah. Lewat situ nah, Pak. Iyo. Assalamualaikum, lewat situ. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, sini. Nah. Oi. Sini. Bukan. Kenapa? Nak ke mano sih? Iyo. Oh, biaso. Ini samo ajudan kito. Wah, lah punyo ajudan bae. Oh, yang Oh. Amir Perkasa Gat. Ajudan ni lagi ado gawe. Ado gawe. Ado gawe. Ini harian. Ini harian. Harian, siap. Oh, ini caknyo. Nabok. Ini, Bang. Dah, anu, ajudan aku, Bang. Militer, Bang. Hah? Militer. Militer? Iyo. Tapi ambekannyo. Bukan. Ngapa kamu duduk sini? Bukan kamu itu. Becak siru. Iyo. Apa? Tengah anget hari-hari ini nak jalan. Jalan kaki. Tak pacak, justru itu aku nyuruh ajudan ni cari ke motor. Beuh, pas nian. Pucuk dicinta. Ah, Cek Wan Budi, Bang. Ah. Bukan, Mak, masalah. Kami ini tahu dewek kan, di kampung ini kan terkenal dengan perdagangannyo. Ah, ya, aku, ya. Ini. Nah. Nah. Pel. Motor baru, pajaknyo panjang, hargo murah. Nah. Surat lengkap. Surat lengkap. Coba cek samo ajudan, hargonyo berapo? Coba, coba jingok dulu, jingok. Hargo tinggi ini masih. Ini dio katik businyo, jangan kau jangan busi. Ban ni, jingok ban ni dulu. Memang dio tu soknyo memang sikok. Iyo, sok sikok bukan duo ni. Bos, lapor. Ini bagus sekali. Bagus. Akor. Akor, akor. Akor. Jadi berapo ini? Aku minta sejuta bae. Hah? Nah. Sejuta? Sejuta. Iyo. Kami jual hargo mereng ini nih. Sekarang. Murahnya. Nah. 10 pembeli pertama. Ayo segera. Barang ni risiko. Oh, sikok. Yo, langsung, langsung transfer. Aku lupa mau HP. Pinjam. Aku nak. Ini udah disiap duit. Nah, ini. Nah, ini. Nah. Kok setrek keranci, Bang? Ini jual bawang. Bang, ajudannyo keranci. Iya. Sama ajudan. Kurang, wah. Pokoknyo kagek ditransfer, eh. Dah, dah, dah ngacak kagek. Kami malam sini, sini, sini. Sini. Iya. BCI, rekeningnyo. Iya. Oke. Sip. Pinjam HP, pinjam HP. Kasih. Pinjam HP. Kasih dia. Kasih. Pokoknyo sekarang ini ada duit, ada barang. Oh, iya, iya, iya. Nah. Halo, Mami. Mami, Papi lah dapet motor. Ah, pokoknyo Papi sudah sehari-hari makan iwak asin, manggil Mami. Nomor rekening yang Papi SMS ke, ye? Ah, oke, dia SMS. Tahu. HP aku padahal. Lebih ke 500. Yo, lebih. Iya. Oke, ya. Iya. Mantap, dak? Pokoknyo aku kirim sudah. Kuncinyo di situ lah. Yo. Enak. Aku, aku, aku. Bawa lah. Bawa lah. Wah. Deal, eh? Deal. Semenit kami tunggu. Oh, iya, iya, iya. Nah. Bos, yakin. Mantap motor ini, Bos. Bagus. Ah, ini. Bos. Pacak bejalan gitu. Kagek dulu. Ini nih motor Pak RT. Nak dibawa ke mana, Bang? Jangan baseng, eh. Motor Pak RT apo? Motor Amir ini. Katek, katek. Aku tadi di sini nitip motor sama Bang Amir. Aku nak pergi ke rumah Pak RW dulu sebentar. Kagek dulu, Maman ni. Dah. Maaf, Pak, ya. Baik, baik. Nah, ai, gawe si Amir itu. Gari-gari dia, baseng be wong itu. Oi. Aksi kriminalitas pencurian kendaraan bermotor yang lagi terparkir terekam CCTV. Pecaknyo dak abis-abis. Pecak yang baru-baru ini, aksi pencurian kendaraan bermotor terekam CCTV di kawasan Pasar Kuto. Aksi ini siru kena motor yang nak diembatnyo ialah motor kru Berita Siru. Lantak kau. Tejingok dalam rekaman CCTV, pelaku duo wong yang beboncengan berhenti di depan apotik di kawasan Pasar Kuto. Terus jingok situasi aman, sikok pelaku turun nak nyongkel motor yang sudem dicireninyo. Beruntung bae, korban alias Silih Malai keluar dari apotik. Terus jingok keadaan kunci motor sudah rusak. Dua, tiga, kepayo raman. Alhamdulillah Silih, motor kau aman. Cuman untuk pelaku, apes nian kau lur dak dapet motor. Cuma lebih lemak lagi kalau kau ketingkep dan ngerasoke ademnyo nginep di balik jeruji. Idak tahu apo kau yang punyo motor itu siapo.